Husu ba Sekretáriu Estadu Komunikasaun Sosiál, SEKOMS, no MAPKOMS foun mai, tenke hamosu konseitu foun ruma, hodi harii konstrusaun foun ba média estatál sira. Editór husi Rádiu Televizaun GNews, Amito Konusere Araújo, ba jornalista Televizaun Timor Post sesta-feira ne'e, loron 16 fulan Juñu tinan 2023, iha nia knaar fatin Fatuhada, Dili. No bainhira hamosu konseitu foun iha SEKOMS no MAPKOMS foun mai, presiza harii edifísiu foun sira hanesan Tatoli no RTTL, nune'e mós kontinua eleva kapasidade ba jornalista sira husi média privadu sira iha área oioin liuhusi formasaun. Rekomenda ba governu foun, liuliu Ministériu SEKOMS foun, pelumenus hahú ona para atu hamosu konseitu foun ida ba instalasaun ka konstrusaun ba edifísiu média estatál sira. Konstrusaun edifísiu sira, RTTL, Tatoli, i fó subvensaun mós ba iha média privadu sira, ba iha, liuliu ba iha média sira, ba iha kapasitasaun. Tuir tan fali maka formasaun atu eleva jornalista sira ninia kapasidade iha aspetu oioin. Reportajen Marquita da Silva, Televizaun Timor Post. Janela informasaun ba ema hotu. Atu hatene informasaun atuál di'ak liu, keta haluha hanehan butaun subscribe, like, halo komentáriu no fahe tutan ba média sosiál hotu.